Hello, Tagor Bukurok, Norok Bahai Tongbai, Kakle Jotono Kaham Tawanyanai, Angka Ranjit, Tainor Khan Katal YouTube channel, Bini Bumungkanke, Kokborok Advisor. Au Tagor Bukurok, Open Ani Fuila, YouTube video, first time. To nong bukho kaisa sum atau asai tongmano je o video channel tamni bagai ang tini nong buskango. Anu kitso zora dei. Omong ang kisa explain kay sabana. Koka hai sung semana jo YouTube channel lo kabama video upload khaijak tongo. YouTube channel khulo kahangke Bengali bai, Hindi bai, English bai kabama video sunglo nobo. A video rono nai sung kabama mane srangai mano, bunya phrangai mano. Mane varieties topics no tui YouTube sung video kari mano nai toke mano nai mano. Kok borok bai am hai channel belai no kom kisa misa tong nang sasung maya music video ni tongo. Fun video kisa misa tong na. Fiaba abos harabno kare on topics no tui nai kok sanani discuss khainani mokol ko sangan ko sirnani. Am hai video YouTube channel kok borok bai belai no kom. Ga ani muchungman khabono jang kaisa katal YouTube channel kok borok bai kari bai aro chini borok rokno kok borok sanai rokno katal topic tui sung discuss khainani kok sanani ama hai kaisa ang kari tongota. Sini tripao kok borok sanai asuk to bangya 10-12 lakh tongna abno bagai YouTube channel karnai ni ba omno channel khlongnani ba khlongmani pore busuk tamno bahengno views busuk bangno naini ba khoro busuk tongno omno tui sini jotoni na kaisa confuse tongmano ani botongo ang kisimisa khanao sini tripani bairo side part rajro kisimisa kok borok kok sanai tongo fiaba abo krisukno to phano ang wansuga je sini YouTube ni kok borok channel lango na karon sung kisimisa onek mane sung saiman no saiman jinis no sung share khaike ani bachao bini ni bachanai jotoni ni chanai abon bagai ani wasma ka haije ang kaisa kok borok YouTube channel karibana no jotoni bagai tai ani bagai bo je ang je saiman mano nang ke share khai masum aba haitako kaisa ta kaisa kok sung no saiman sung tona je o channel tamni bagai kokhe particular kune kaisa jinis no tui ang channel khaimani ya kauma topics no tui aro kok sajanai phonukjaknai ang sak no music no hamjago musam no hamjago kabangma video ni bisingo oma hai video bo tongnai jaga resapnani musical mane music related ama hai topics no tui sajanai resapjaknai music video bo nuknai kisimisa abno kari bo sini cultural activities sini borong ni tong chango aptirong no tui bo angoro discuss khainai angbo khainai tai saiman nai am hai borong no tumnai tako okay am bagai o channel no ang sal kabang romai tanga thanga to nongni help nango nongni login nango noro picture no fandedi encourage khadi ka sal kabang romai orang samutang mannai samutang man balu khangka ni kabang video ba upload nai ke am ha kya no channel lo noro help khai ke ba support khai ke ba ang o channel sal kabang romai chal manai tako ke to ang to samne saka jaban puila video tam kok sanai bahake sanai kisimisa confusion tong bukhaw to phano ang kitcha abo kong sani clear khai masung je ama varieties topic no tui kok sanai ganaro chama hamja kan ga like khai share khai ke support khai karon hakang katal video de mana indar ko katal mana usrung mana amo comments bo khai kam hanya saudi tolao share di no comments ko gro tam bukhaw masung bongtai tam nai masung abrok sangke ang video no ama hai video ro snamai nong bali khlaimanai tako ke tinin bagai asung no malai phnai tako